Интеллектуалон клуб «Альбус»-ы уыдысты хъазт цы кӕм кӕды сӕрды кубок рамбулын ерыстӕ. Архайдтой дзы дыууын командӕйы. Алы къорды дӕр ис алы кары 6 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы организациты минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ цыдысты 2 боны. Хъазты фӕрстытӕн сӕ фылдӕр Цӕгат Ирыстоны историимӕ баст уыдысты. Ерыс кодтой 3 къӕпхӕнӕй. Ацы аз ма сӕм бафтаудзысты цыппӕрӕм, сӕрдыгон. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ интеллектуалон хъазт адӕмы уӕлдай цымыдис кӕны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сӕрдыгон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ командӕ Global IQ-йы уӕнгтӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы форумы «Интеллектуальный Кавказ», зӕгъгӕ, уым. Ацы хъӕзтытӕ адӕймагӕн дӕттынц йӕ бирӕ фӕндӕгтӕ гом кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕд адӕймагмӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ вӕййы ардӕм ӕрбацӕугӕ, уӕддӕр ма хъӕзтыты рӕстӕг базоны ног зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыдон пайда вӕййынц дарддӕры царды мидӕг. Ноджы ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуынц, куы зӕгъай, уӕд ӕвӕццӕгӕн уымӕй, ӕмӕ мах кусӕм къорды мидӕг. Ома адӕймаг ахуыр кӕны къорды ӕхсӕнадон куыстыл.